28 майдан 3 июнге қадар мәркәзібізді Нәуриз Халықара театраль білім беру форумы ұзды. 5-ші мәртебе ұздырылышы бұ шараның асылы неден ғибәрәт? Эфирда таяуының тастап шыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш мұхтарам қонақлар, алда яңғыраған фикірге қарашығызны теймелер ұшыда жеткере аласыз. Яшілге басып келіші өгізіні, қызылға басып келіш мәугізіні, ақ нейтралитет белгісі. Еңілік сұрауыны әлбетті іштірушылардан башларға керектір. Шушы форумның біз бетенді фестивалі ешірткен кішілерде бар, қайбіреулер бәлкі біліп бітірмейдір. Осылы неден ғибәрәт? Әлбетті, қар форум ол айрылып тұра, 5-шісі болсын, 4-шісі, 3-шісі. Қар вақыт ол айрыла, қатнашушылар көплігі білен. Бұл юлысы, мәселен, 5-ші форумда біздің бік көп қатнашушылар, бік тіләп келушілер болды. Хәм біз үстеме білім беру институты білен бірлікте бұл 5-ші форумны өткердік. Мұнда енді аларға білімнерін арт тұрды деген закон рәушінде берілешек, берілді енді сертификатлар. Міне, ғымымен, андай форумларының болуы бік сирек біздің үлді. Әйтік, үстеді театральтігі бірлігі енді Росияның ол ұйыштыра міне федераль округларды. Әйтік, Еділ бойы округында сыңғы тапқыр ұздырылды ол 9-шы елді. Он ел практически ұзды. Хәм ол я Хабаровскийда Дальневосточный форум, я неде Центральный форум, я Северо-Западный форум дебатала. Ел сайын алар ниндер башка жерлерде. Хәм алардан башка біркім де уздырмай анды форумлар бізгіне. Шынки шундай көлемінде, шундай дәрежеде, шундай мәртебәлі қонақларыны шақырып, шундай педагогларыны, шундай қатнашушыларыны біздің, мәселен, 40-тан артық театр өвәкілләрі қатнашты мен бұл ел. Түркі ғына деп әйтерге боламаларды? Жоқ, шынки біз бөтендеріне деген қатыштырдық, мұнда келсінлер, білім алсынлар. Әйтек, мәселен, Қазақстан, біздің министерство, Қазақстан министерствосына хат яза, міне фәлен-фәлен, бүкінлерде форум Қазанда болашақ. Хәм алар бүтін болған 54 дәулет театрына жібәрәлер шундай хат. Аларда орыс театрлары бар, өзбек театрлары, немец театрлы хатта бар Қазақстанда. Демек алардай келерге мүмкінлік алар. Аннары біз бит Татарстан, міне біздің форумның бюджеті ол Татарстан ақшасынан тұра бек көп. Хәм әлбәтті Татарстанның орыс театрлары қатнаша бөгілме, мастеровый театры, тюзы, рус тюзы қатнаша бізді. Мариел, да, келерлер, тоже яқын көршілер. Біз қаршы нендер керт Менің қонақларға сіз бересім келі. Енді мені 5-ші юбилей тегенде шушы форум болып ұзды. Нендей хис тұйғылар білен қойтып кеттігіз? Нендей үмітлер білен келдігіз қойсылары оқыландыр аштабы? Міне шыннандағын коллегаларымның сөзін жіпләп шуыны әйтәсім келі. Біздің Нәуриз фестивалі әлік өткерілі тұрған еді фестиваль боларақ мұна. Ә фестиваль ішінде форум еді. Міне қазір фестивальіні фестиваль шәйіттіріп, форумына форум шәуіткәрі башадылар. Шынки бұ бігірәк де мүхім біздің үшін. Әлбәті тамашайшыларға оңатып кетірге керек бір еліні фестиваль, бір еліні форум ұза. Кей еліна дұрыз дұрыла тұрған форум ұза. Мұна қазір форумның айырымғына өтуі бігірәк де, театр жетекшілері үшін бігірәк де құлай әйбір болып шықты. Шынки шыннанда мұна Нияз әфенді де айтып кетті бүгінгі күнде, Илфер әфенді де. Шынки барымызда білеміз, бүгін театрларда спектакль шығару, театрның материал-техник іштерін қалиту барысы да жетекшілер үстінде. Мұна шуңа көреді енді мәнін жұбыт бойынша, бұйылғы форумғы, мұна шуша юнәліштегі секцияларына кірту біздің үшін бігіректе бік мүхім болды. Бігіректе енді башқа театрлардан келген білгішлеріні тыңлау, аларының шуша үлкеде іштерін, практик іштерін тыңлау, хәм шуша оқытта өзі біздің арада жетекшілер арасында практик іштер өткеру аудиторияда, бұшыннан да нендейдер әтергіш бірәтірген әйбір болып шықты. Шуны айтып кетейін мен, мендегі бәйрәмнен бәйрәмге әлеккен кіші. Өзім фестиваль өткеріп, фестиваль әкіріп кеттім, қазір қайткәші нендері бұшылық, тезірек сабанту кеткені кетесің. Екі ел әлек, екі ел әлек. Шушы форумда, мұна өткен форумда, дүртіншеде. Нияз Рауф үш жиі бітін фестиваль бойынша зұр кеңешіме болды енді. Дәрістер болды бірнеше кәреттен. Мен жұнат ұлама бұтырам, неше фестиваль өткерге. Неғым мән өткер боламы, біздің бұға ясылығында, біздің театр мәселесінде. Мұна шыңнан қойтып, ұйыстырып... Шыңнан да, Қазанда білгілі әлі нешіктірейм, әміне районда... Әйе, мұна қойшына теорияда қойтып, көз алып, ананларсың енді жеріне ескіріп, тағы түшініп, түшіп,
Шушыны фестиваль гендерді, бұйыл екенші фестиваль өткердік. Мына шушыны алған білімген негізленіп. Демек, бұл айда ба, конкрет файда ба, конкрет нәтиже бар. Конкрет нәтиже, шыннан да. Хам шыннан да, мына мен үстап кетесім келе, Райла бұйға, шыннан да зұр рахмет аңа, мына шынды фестиваль, Буа тирәсендә анда әле берничә өч районны. Әйе, апас кайбыш тәтеш. Әйе, шундагы яшәүче халыкка театр сәнгатен җиткерү ул инде зур эш. Һәм югары дәрәҗәдә аны. Әлбәттә, әлбәттә, социаль ягыннан. Бәлки менә безнең хәл телевизордан карап, кайбер тамашачыларның теләкләре зурдыр, киләсе киләдер фестивальләргә катнашырга, булырга, аны Раил Илдарович менә аны эшләде, аларга җиткерде. Бу бедәл сер түгел, Казаннан Барала, сәнғәттә һәм театрда шул заманнан бергә тиз үсешә һәм беҙ элек институтта алған белемдәребеҙ ҡайһысаҡ иҫкереп тә китә тип әйтергә кәрәк. Шул уңайҙан инде шул юсыҡтан ҡарағанда мына был форумда алдыңғы театр тәнҡитселәре, мәсәлән, мин театр тәнҡите ижад лабораторияһында үҙем белемемде нығыттым. Шул юсыҡтан ҡарағанда алдыңғы театр тәнҡитселәре килеп, хәҙерге заман театры ниндәй юсыҡта үсешкәнен беҙгә һөйләйҙәр инде. Бына шул мәғәнәлә был форум бик нуҡ әһәмиәтле һәм әгәр ҙә ул мына белемде үҫтереү, камиллаштырыу буйынса төп маҡсаты был форумдың белемде үҫтереү, камиллаштырыу булып торһа, бында беҙгә бит инде тантмалар ҙа бирҙеләр бит инде. Беҙҙең өсөн төрки теле театрҙарҙың үҙебеҙҙең коллегалар менән ухатлы йыш осрашып тормайбыҙ. Һәм бына ошонда Ҡазанға килеп, Камал театры сиктәрендә үҙебеҙҙең уй-фекерҙәр менән уртаҡлашып, идеяларыбыҙ менән бүлешеп, яңы проекттар тудырып, яңы фестивальләр, яңы бейеклекләр турында. Матур ҡала беҙҙең ошондай мәҙәни майҙанға әүерелеүе беҙҙең өсөн ҙур, ҡәҙерле һәм әһәмиәтле. Рәзле, сез әле жеткермәдегез фикерегезне, менә нинди хис-тойгылар калдырды, нинди өметләр акланды, кайсылары юк? Минем менә күзәтүләремә караганда, менә бу елгы форум, ул төрки дөньядан китеп бара кебек. Фестивальнең исемендә үк төрки театрлар дигән сүз бар, форумда ул сүз гомумән юк. Башка елларда Степанина Борисовалар килә иде, Мәсгүрә Шәмсетдинова килгәндә, хәтерлим, суфишлар, горловое пениялар бөтенсе бар иде. Быелгы программада Түркі дүнияға қағылышты бірей-бірде ең. Аның қарау, япон классиксын қарау қайтып, не ешін қарадық біз аның, мен аңламадым. Біріншіден, чүнке... Түркі дүния болмады. Японлар, алар біздің бік яқын туғанлар. Сен білмейсіндер әлі, біз бітіні біз, біз татарлар, башқыртлар, қазақлар, кореялар, японлар, бік зұр, бік... Тел семьясына керәбез, Алтай семьясы дип атала ул. Шуңа күрә алар безгә бик якын. Без бераз тирәдерәк калдык. Чынлап әйткәндә, ничектер син игътибар итмәдең. Менә бер көне 1 июньдә без күрсәттек, берничә показ оештырдык. Кыссай Юсуф буенча. Мәскәүдән, Петербургтан килгән укытучылар махсус менә шушы әсәрне алып, аңа нигезләнеп, әйе, без тараттык, әлбәттә. Кемдер, мәсәлән, Александр Манусков дигән композитор, бик композитор, ул ғымымен бұрынғы түрки татар тілінде алып бара өзістігі көнігілеріні. Шуға көре алынған ол, мені қыса Юсуф бүлчі. Доамын күтті әбіз енді алайса бұйыл. Келесі сезонда нәрсәрі болса бұлырды. Аннар, мені сен өзің айттың. Мені суфишіла дәрвішілеріні шақырттық. Степанидың шақырттық. Хақасыларыны шақырттық. Туғаларыны, башқыртларыны, бітінісін көрсеттік. Басқұдал апаларыны көрсеттік. Қазір біраз ял итерге. Басқа шарақ без форматына үзгәртмәсәк, Рузилә, ничектер адым ясамасак, без хәзер Төрки дигән сүзне тирәнләштердек. Без махсус аны кертеп җибәрдек дәресләргә һәм дәресләргә генә түгел, шул ук безнең дөресен әйтик, барлык педагогларыбыз да Мәскәү, Питер яки чит илдән. Төрки дөньядан да бар иде. Төрки дөньядан да бар иде. Әмма дә ләкин без бит әле безнең миссия дип әйтик, менә шул төрки дөньядагы әсәрләр белән шулык Мәскәүдән килгән педагогларны
балетмейстерларына, шетелден келген кішілеріне сахна тілі бойынша дағын, Питерден келген педагогымыз шулар білен, шул текст білен шығырленді. Ол дағын көре, ол да біле. Біз қазір нешіктір мінә шул педагогларға бұл текстларына беріп, келешекте бәлкі ол текстларына қолланашақ бұтен жерді. Апырлаштыру Түркі дүниясын. Мында біздің форумдағына түгіл, әкелешекке Мәскеуға алып қайтып, келешекте шулық педагог шылерге мүмкін. Материал алып кетті. Қарақ Зәлі, әбу фестивалға да нендедір шынды еғынты ясар деген ясамас мы? Егер де әйтік, мұнда фестивалда бетінде біз Түркі боларақ қына қабыл өте әйдік, форумда мұнда шушылай тирен әйту, зур әйту деп әйтігінде ол фестивалда да шағылышта обашақ мы? Олға таба, келесі елді әйінде әйтік. Онда бетінде біз Түркі деп қабыл өте әйтік. Система тезелеше структурасы өзгәрмей фестивалінің. Біз тик Түркі дүниясынан коллективларыны шақырабыз, һәм бір коллектив келә бізнің я Европадан, я Азиядан, Түркі дүниясынан түгіл қунақ болып. Мәселен, Венгер театры. Милли, әлбәтті. Келешәктә бәлкі Польшаны шақырырбыз, я башқа әлілерден, Сербиядан, Хорватиядан, Норвегиядан. Нешләп аларыны күрсәтмәскә бізнің халық. Быйыл күпме кеше катнаштысың? 300-дән артық. 300-дән артық. Ол бірінші білән шағыштырғанда нендей тенденция бар? Хайым, келешекке де сіз... 100 кішеге көбейіп. Біздің алдында алдай мақсат тұрмай. Әгер біздің мақсат болса екен, тігі зурайтырға ел сайын. Міне, шының тұрда сөзің келеді. Бар ма алдай мақсат? Йоқ. Біздің бет ұйыштыру мүмкінділігі де бар әлі. Театрға квота берілі. Кішілік, әнлер Қазан театрлары тағын да көбірек алар. Міне, 300 қатнашқан кіші барлыққа келеш олай ұлсан. Көбірек біз үйіштіра алмайбыз. Мен сүйлештім шулай ғойында дәріс беруші педагоглар біләндеген, шулай ұқушылар біләнде аралашып жүрдім форум вақытында. Хәм ұқтушылар әйтті, бізді де міне аудиторияда ұтыраларды тіләп тыңнарға келген кіші дей. Алар сусаған ма, білелер ма, білмейлер ма, ешлеріне қорамастан, еш ма, үлкен ма, ұрта ешлердегі, алар ауызларын ашып дей күтіп ұтыралар бұл информацияны. Әгер де біз мақсат қойса кішінің көбірек жиырға, келешеклер алар қымаш ауылыя шақтылар. Мәксан ғына түгіл сифатыны юғалтмасқа. Татарстан Яң ғасыр каналында тояуыны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етеріз. Реклама кетір алдынан Нәуріз форумының үнді нешкеліклерінің осылына түшіріне башлады кібігі ме? Үнді бұйылғы өзгерішілер, сонлар, сифат тұрында селеше башладық. Нендей ұңғышларға ерішіп болды деп әйтірге бұла деп есәплейсіз? Әлігі де баяғы өткен теміні дауам етіп шуныңына айтасым келі. Театр, ол көп қырлы сәнғат. Ол өзінің хәр бір театрыны алғанда, ол өзінің дүниесі білінгіне ешерге тиеш түгіл. Мына шушындай фестивальдер, шушындай форумдар арқылы біз башқа театрлардың бүгінгі күн көзілігінен қарағанда, бүгінгі күн тамашашы көзілігінен қарағанда нешік ешегенлерін, оларының нендей ол білен, хәм нендей аңалықлар білен ішлегенін көріп қайтабыз. Әр театрының өз фестивалі болуға тиеш деп. Әлбәтте, әлбәтте. Бүгінгі күнде, бүгінгі вазғаетте әр театр ғылтығы яңалықлар юнәліше біле баруға тиеш. Ғыр яңалықлар тудырға тиеш. Хәм фестиваль ол бік кішілі инструмент. Шынке ол ғыл яңа тамашашыны тарта. Ол жермей бәлкі жерлі театрына. Нәрсейді мен барым? Бізді де алды иллар бар. Әміне біз Колумбиядан, башқа иллерден шақырамыз. Келем әлі бір тапқыр. Ол келі, әмінәр біздің летучкіні алып қарай. Әйді бір тапқыр келім әлі жерлі театрына деп. Хәм ол ұжы бір тамашашы ол бізнікі болды. Хәм алар саны артыта бара. Шулай. Ол бітін біздің қызметіміз шуна тіркілген. Біз біткім ішін біз, тамашашы ішін. Генерал Шахит, біз жиылдық Мәскеуден келген педагоглар білен. Бұйыл август айында, мұна шушы негізденіп, Томскидан, Воронеждан, Мәскеуден, Питерден шақырып режиссерлер лабораторию өткереге, екінші лаборатория. Әйінде екінші жылға форум өткереге. Мұна біздің милли театр, Европа театрлары көлегесінде
Нидиратетрадыган сонды зур форум спикерларын тушылай Россия көлемінде, Азербайджаннан, Түркиядан, Ираннан шақырып. Шынки көп кіне иллерді бит, мина Иранда үсіште театрлар. Көп мүкім, сіз ең көп делегация Казахстаннан, мина мұнда. Біз Казахстанда бұлдық бұлдық. Шуғардык аралашыға жингел, бітірісі Камал театрын білелер. Бітірісі білелер, директорын бітірісі білелер Ниязны, Фәрид Дерафкач, алар бен аралашыға жингел, алар форумда болғанлар, алар енді болғанлар фестивальда, шынки Қазақстанның айрым күнләрі, еллары болды. Мына шушылар өткен, Қазақстан театрлары тұр жингел көтерілісті. Мына бұл форумның аның ұл біктігі жүнді көріп те әтмейдір. Но аның жемішлері, әбет. Шынки бұйылғы форум үзәгінде театрал текст. Мені әзірек шын ұлтырна сілеші балырға. Нешін әлігі юнәлішіні ғумен сайларға болдығыз? Текст қына түгіл, вақыт хәм пространство, мені үш бізнің тігі үш юнәліш. Нешін, шынки мені біз ойладық, Фәрид Рафкач білен, Илфир Ильшач білен ұтырдық, ішеу, что-то біз ардық мені шашы якут жүршілардан, бітінісін көрсәттік енді кібік. Нәрседер яңалық керек істерге. Хәм текст идеясы барлыққа келді. Міне, нинди текст бар бізнің? Ол бітін түркі халықларға таныш болған текст. Ол әлбәтті Қыссай Юсов Қылғалинов. Хәм текст ол бар хәр спектакльді. Хәм хәр спектакль ол текст. Біздің қазірді әген мәне... Андай фән бар семиотика. Міне семиотика ол белгілеріні текшірі. Хәр спектакль ниндір белгілерден, образлардан, метафорлардан тұра. Міне шул яқтан, шул көзіліктен қарап, әлбәтті, хәр спектакль ұл текст. Хәр актерның ролі ұл текст. Хәр сценографның үші текст. Музыкал безеліші ұл да текст. Спектакльның хәр элементі текст боларақ қабыл етіп бола. Хәм аны текшіріп, хәм аны... Текст сөзгіне түгіл бұл сөз. Сөзгіне түгіл, сөзгіне түгіл, сөзгіне түгіл. Сөзгіне түгіл, белгілер. Белгілер, белгілер. Енді іштәлігін дауам етіп, форумға 18 педагог шақырылған енді шылай бәді. Хәм форум қысаларында бірінші юнәлішті дәрісілер өтті. Әзіркінің тұрында да сөйлеп кетсегіз, акторлық сәнғаты түгіл бәді, бек көп юнәлішлер бар. Хәм ұңшыларынан деп қойсыларын есәпілесіз. Нәне бұйыл, шушы юнәліш бірек тәкцеп болды деп. Мен бек қалағат. Хәр, неге біз театрларға лимитқа театрдан келебет делегация қатынаша, қар театрдан. Анда кімдір администраторлар өз юнәлішін қарайлар. Шолай оқ, артистлар өз юнәлішін қарайлар. Аларыны тәтті вақытын юқ сейләшірге, фикір алашырға. Бір делегация члемнары, мәселен, бірсі жері Құршақ театрына, екіншісі жері драма артистлыққа, үшіншісі жері режиссурға, дүртіншісі жері менеджментқа. Аларының вақыты қалмай. Бізнің біткін түгел... Алтыда біздің дәрісілер біті. Кеші білен гостиницада сөйлешерінде отеллерде. Білеген кішіге уақыт бар. Олар бұнда әлбәтті. Бізде қойсыларында сіз болдығыз, ам қойсылары шынанда... Мен бұл дәрісілерге үйірмәдім. Шынки мүмкінлігім болмады, вақыт мүмкінлігі. Мен нәрсе әйтірге әтілім. Кеш спектакллері емі қотнашылар үшін. Не үшін дүрт программаға бары тек Камал театр спектакллері кіртілген? Нияз, мен айтып бітірем. Біздің Қазанда татар театрларда, дәулет театрларда үшеу. Тиншурин театры бар, Кариф театры бар. Әкиетті бар, әйе. Бұл сұрау үшінан да көплеріні қызық сындыра. Не үшін мен шушы театрларда сіздің программаға кіртілмеген қам тамашашылар, тойыз қотнашушылар оларға да еру мүмкінлігі тудырылмаған еді. Қарайлы, Рузеле, ұсқайым. Біздің театрда бітін администраторлар, бітін қызметкерлер, қызыл көзілер білен жері, тіннер рекламы, ұзата, неті, неужели біз қазір Қариев театрының көрсәтірге әтейеш өзі біздің форумды. Біз ұйыштырабыз ады, демек... Академия театры, ол бүтін театрларының онасы дейік, отасы дейік. Юқ, біз аларыны... Олар бүтін театрларының көрсәтірге әтейеш. Үсір келшесін менің білен? Юқ. Илфир да келешмешен... Мұна үйістіру моменті бар. Мұна үйістіру моменті бар. Мұна үйістіру моменті бар. Үйістіру моменті бір, айкенші, біз әлбәтті келген... Сүйләшік мен анасы медиатор кібі. Мұна критика бөлігінде, тәнқит бөлігінде, мәселен, анда алтын битліктің екі вәкілі енді. Хәм башқалар келі, Марина Давыдовы келді, башқа продюсерлар. Біз әлбәтті өзі бізіні көрсәтірге тұрышабыз.
форумда. Ләкин бит біздің фестивалебіз бар. Фестивальді бүтін ішіклер ашық, Кариев та көрсетті, Буа да көрсетті, Шаулы да көрсетті. Фестивальдәкілер қазірде параллел бара, оланы программаға ғана кіртірге еді. Мұнда шынында программаға кіртірге еді. Келесі ерлан қабылды, кеборында да қорарлары еді. Бар, андай әйбір әйі язылмаған, но біздің театрлар келелер түрлі үйлерден. Біз бір кімге деген бір нендей шик қоймаймыз. Педагог біреу әйтті, бір педагог келді, ой, мені мен операға, мен Качалов театрына. Мен шалтыраттым шындық, барығыз, мені келелге тілейік. Алар бар ала. Қызықсын салар, қызықсын салар. Кірге мүмкіндер мі келесі иыларға әйтек? Алар бүгінде кірі алалар, аларын шақырып тұралар. Кариевқа театрына келесі келемір. Бұйынды біздің бұл бақлану бұлыр. Анардағын бірәлдір бар бітәлі. Неуріс фестивалі өзі айырым өткәрілі. Неуріс фестивалінің қайсаларында, әлбәтті, Камы Ариағынданда, Қазан театрларда қатнашып баралар. Мұна келесі елғы, мұның нәтижесі болып, мені қалса ұйыштырушылар. Әлбәтті театрларын шақырасақла. Бүгінгі тапшырудан, мен өлеміне әлігі сұрауға нұқта қойып болмастыр, шынки мұның тұрында әлі сөйлешілер бар ұда. Оң бітәшек, әлбәтті бір-екі сөзгіне форумның хетлайнері тұрында да әйтіп кетесі келе. Әдегіз әлі видеоз ма қора бұзы, ғанар дауам етіріпіз. Бұ өзіншелікі яңғыры, білем, спектакльді Достоевскийға қос құдай хақында философик ойланулар да, кіші атом энергиясын қолланып, өзін Алладан үстін қойу мәселесінде көтерілі. Шынанда, мұна Достоевскийнің идиот, Алексеевичнің Чернобыльская молитва, сарахам испан тілі, әлбетті бұ куплеріні ғажапләндіргендір, шынанда. Мұна нешін нәқ мұна олар шақырылды, хисті тұйғыларында білесі келі, әлбетті бірінші нешін нәқ мұна оларыны шақырдығыз. Бірінші шынки, бірінші шыратта, біздің форум. Әміне бұ спектакльнің режиссерлары Марджин Хонг білен Алехандр Гонсалес Пучи, алар режиссерлар ғана түгіл, алар бірінші шыратта құтушылар, педагоглар. Алар мені шыша еш бұғын Колумбияда артистларына өстірелер. Хәм бізге ұл спектакль бірінші шыратта өзінің тігі сәңгәті яқылары білен ғана түгіл, нендір педагогик алымлар білен қызық болды. Хәм біз аны мені көрсәтірге болдық нәк форум қысаларында. Бұнабай Ниязрауф үш айтты бетінді, біз өзің түркі тілі театрдары бұдан әдірек күні арып кеттік депей біт. Шуға әлбетті бұл фестивалға шынды яңылық ендірді, бізді зұр қызықына ояндырды. Мен, мәселен, өзім бұл стилистикамынан, бұл мәдениетмен танышты өгілейінім, әм әлбетті бұл бізді бөте бізді әлі құқ Неужели? Сенден де рәхмет. Камал театрығына түгіл бейт. Колумбия театрында бар. Қазан театрында бейт. Ашаған білмейт, ұраған біл әйбейт. Мәл жүзінде ағырғы минутларда рәхмет әйтік әлі іштірушыларға, алар өздәріңіне бәлдер. Нинді Колумбия бейт ол бүтән материкті анда бейт Акен аша 12 сағат шыра керек. Мені әлбетті, енді сұңғы сұрау етіріп, Эльфир, сізге бересім келе. Мені келешекте әлігі форумнан нәрсе күтірге, тағын енді яңаршылар, нәрселер білен келе, екі елдан сұң бет әлі уақыт бар әлбетті. Әйе, уақыт бар. Мұнда яңалық деп біздің мені күнделік үш тән тұрауылы. Мәселен, неге мені мұнды дисциплинылар бүгінші оқыттық? Нешіліп, біз келеміз, мен күн сайын келемішке театрға нендей сұраулар мені қызықсында, ғымен нендей сұрауларға мен тұтап болам. Ол сұрауларға шылай оқ Рашат Фейсханыштан, Райлдар үште тұтап болалар. Шылай оқ Нияз үші бойыншадағын зафлитлар неше керек үшілі, нендей әсерлер табалар мен нендей сұрауларға. Біз шылардан қорап дисциплинылар түзі біз, қам ол, менім ең үйратмаған үшім керек мәген әйбір білен вақытына әрәмейді. Шуңа көре, ең кереклі әйбірлерігіне біздің іште тұтып, алып, қоллана тұрған әйбірлер болашақ.
Әлеге енді программаны біз ойлайбыз қазір енді 19-шы елда біздің фестиваль болашақ. Ол Башқұртстан Республикасы театрларына бағышланған болашақ. Әмі Башқұртстаннан көбірек театрлар келе. Нұшылық вақытта Алтай театрда, Тува театрда, Якут театрдағын түркілер бар. Әмі әлбәтті енді Татарстан театрлардағын қолашақлар. Келешекте мен шулай тіріп, енді мен 19-шы елда, мен біздің уже ниндейдер программа 19-шы елдің фестивалі бойынша бар. Бұл сұрауға, сіз сен берген сұрауға, Венера, мен жауап берер едім 19-шы елдің июнінде тағын жиылға ашмында. Мен өлім ала бірсен шала, біз жиылы шырбыз. Сонда енді мен 20-шы елдің форумының программасында отап кетерім. Мансын енді әлбәтті уақыт көрсетірі, әлігі Наурус форумы, біз аңа бітараф түгіл шоңқыра жиыл шабыз, сілеш шабыз, олға табада, ол бізді эмоциялар тудырыр, бәхәсілер ұятыр, әм, нешікті болса, жүші театр тересінде қойнаушы кішілеріні тағыда ұятып, қонатландырып жібер, әм, аның келешегі яқты болыр деген тілекті. Сау болашабыз, есен емен болығыз.